Naragsaken na imbag a bigat tayo amin. Itangal daw, at tuyak manen ni Teacher Kath tapno mangipaay iti maysa a leksyon. Ti paulo ti leksyon tayo itangal daw, ket ti place value can value dagiti duwa. Aginggana iti talo a numero. Ti place value wenno paglugaran ket isu daytoy ti posisyon iti digit iti maysa a numero. Mangrugi iti kanawan nga agpakanigid ti umuna a place value ket jay saggaysa. Ti sumaruno ket sag sa sangapulo ken ti maikatlo ket sag sa sangagasot. Kas pagarigan ket iti numero a talupulo ket walo wenno 38. Anya ti place value ti 8. Mangrugi iti kanawan nga agpakanigid. Ti place value nga rod ti 8 ket saggaysa. Ti met maikadwa a numero nga isu ti 3 ket sag sa sangapulo. May sapay a pagarikan ket ti numero a upat agasot 20 ket maysa. Anya ti place value ti 1. Mangrugi ti kanawan nga agpakanigid ti place value ti 1 ket saggaysa. Ti met place value ti 2 ket sag sa sangapulo ket ti place value ti 4 ket isu ti sag sa sangagasot. Naawatan ka di ubing? Laglagipen, ti place value wenno paglugaran ket ti posisyon iti maysa a digit iti maysa a numero. Ita, mapantayumet nga rod iti value. Wenno tay kunkuna tayo agatad. Ti value wenno gatad ket nakadepende iti place value iti maysa a digit iti maysa a numero. Kas kuma iti pagarigan tayo a 38. Anya ti gatad wenno value ti 8. Kas kunatay itay ti place value ti 8 ket saggaysa. Kayat na asawen walo a saggaysa. Isu at tigatad wenno value ti numero nga 8 ket 8 matlaeng. Ti sumaruno 3. Anya nga rudmet tigatad wenno value ti 3. Kas kunatay itay ti place value ti 3 iti numero a 38 ket sag sa sangapulo. Kayat na asawen talo asag sa sangapulo. Manungarod ti talo asag sa sangapulo. 30. Tigatad wenno value ti 3 iti numero at 38 ket 30. Iti met sumaruno a pagarigan tayo upat agasot 20 ket maysa. Ti place value ti 4 ket sag sa sangagasot. Anya nga rod ti gatad wenno value ti 4. Upat a sag sa sangagasot. Upat a sag sa sangagasot kayat na asawen ti gatad ti 4 iti numero a 421 wenno upat agasot 20 ket maysa ket 400. Itimet 2. Anya ti value iti 2. Yan. Ti place value ti 2 ket sag sa sangapulo. Kayat na asawen duwa a sag sa sangapulo. Isu at ti value ti 2 iti numero a 421 ket 20.
naawatan kadi ubing ti place value can value. Dangarod ti insaganak nga aramidan tayo. Ibaga ti place value can value ti naugudan an numero. Iti umuna 163. Sangagasot 60 ket 3. Tinaugudan ket isu ti numero nga 6. Anya ti place value ti 6. Ti place value ti 6 ket sagsa 10. Kayat naa sa wen 6 sagsa 10 isu at ti value ti 6 ket 60. Timet sumaruno 283. Wenno 280 ket 3. Tinaugudan ket ti numero at 2. Anya ti place value ti 2. Ti place value ti 2 ket sagsa 10. Anya nga rudmet ti value na daytoy. 2 sagsa 10 kayat naa sa wen ti value ti 2 ket 200. Naawatan kadimet laeng ti place value can value bing. Tangarod, mga lakay ti papel ket padasam asungbatan dagiti sumaruno nga aramiden. Isurat ti place value can value dagiti sumaganad a numero. Daytoy nga ruden ti pakalpasan ti leksyon tayo ita nga aldaw. Ket agyamanak itiin kay panagdingeg ket sapay lakumata na awatan nyo ti leksyon tayo ita nga aldaw. Bye-bye ket kita-kits iti sumaruno a video.